Yataning sumirip kanang méka. Yata kadi rasa majerih. Yata kadi rasa matakut kumanda kawibawan karuwa-karuwa. Apa? Sira niwanu satu aji panugrahan sira. Wadya gana, carakaning ulun ring areping Wisnu. Wadya, wadya kita nanding prayatna, ri sadakala nyanggra kakutuan. Wah, gelis mikir. Yayan marwa tadi kanan telung sétra, sira Ramaya mémé kaya kayan sira Hyang Bibi Bhairawi Maharaja. Abinawa, Bibi. Mawibawa. Ih. Paling kaya i manusa, Bibi. Ora watek ikanang déwata nama sanga, déwata catur kepala, muang sabda resi. Ora tes-tes ngemana kawibawan mémé karura kara. Apa yata margi tanyan mangkana? Sawitanyan sira Ramaya mémé ajuri, maka panugrahan sira Hyang Hyang Widi Paduka Bhairawi. Swadinané mangkin juga sira Ramaya mémé pinaka pabaktian. Sahanan manusa ngalaraken leluh desti narayana. Jin samar sétan kamang kedéwék. Dinemah kelawan sira Ramaya mémé. Ih. Lah, enak kuning kuingan ika terpun apa sira Ramaya mémé. Kadiang punapa poinganipun dateng ring kéné parem kelawan sira ibunda ring kaya mangkin. Udah enak pawarahaken abipraya mémé paweruha. Pamitan putra titiang Ratu, Hyang Betari. Tiang tangkil puniki, riantukan ida dwagung istri, mapasta kabayang-bayang, alih priyatra Patih Pandura Guna. Warius naranga sajarpa paliwar. Keberapatya. Mangkadiang punapa wikanang wicara. Sira niat tanah tata mangalih kabrasta kabayang-bayang mangkana. Apa yata marugiang? Awitanian sira nanak madalih, ngalaraken leluk nesti ranggana mangkana. Nggih. Ring ené nanak tiang kembali. Rahina atak sira nanak tiang kembali. Oh, nanak tiang ratna mangalih poinganika. Oh, kadiang punapa poinganika dateng ring kéné, pepareng kawan ibu. Lah, enak pawarahaken, nanak. Mangkadiang punapa? Kita wus kabayang-bayang mangkana. Nah, ojo kita naman astapa rian. Sira rama ya ibu, wipraya ngwalasaken sekseken ingkang adyanata ruwit. Mangkin lah enak, tumuju poinganika marang di dalam kedaduan. Sira rama ya ibu, wipraya makusara kelawan sira pariwara. Lah enak, tumuju poinganika marang kedaduan. Lah enak, enak. Ya, ayo mungkin kanang wicara. Buka kilinin yang nasa-nasa caling méméné. Papan panirgon sira rama ya menyang kueh ana sisya. Lain atak sisya-sisya mémé kasama. Lain ah. Kahanan sisian-sisian Rama ya mémé kuinganika prasama. Rarung kuyang lena dadi waksita maisawedana. Ana sira Rama ya mémé angatang kuinganika prasama luir kaya mangkin. Apan ana wicara mangkin. Sira nanak Diah Ratu Mengali, kabayang-bayang marwa dadi kanang Prabu maring jagat Kediri Raya. Sira luir kaya mangkin, Rama ya mémé wipraya, magegebug marwa dadi kanang jagat Kediri Raya. Angkadiang punapa kuinganika? Sida, tan sida. Putri, mabéla pati, petoh pati, kelawan sira Rama ya mémé. Lah enak kuwarahakena. Matur, Nyai. Wantian kargita rikuat sira Rama ya mémé ngarenga sojah kuinganika prasama. Yan samangkana, lah enak kuingking kuinganika. Tumuju marwa dadi kanang sétra Banjaran. Wipraya angrehaken di kanang Bucari, angrehaken di kanang sastra aji pemerintah. Atangian kuinganika. Bangun, Nyai. Lah enak tunggalaken di kanan jenanan suang-suang. Ayu, sabda, atekaning idup. Tunggalaken di kanan panca geni kelawan panca tirta. Menadia kedasa aksara. Dasa aksara nitihaken mawa di kanan awak sarirangga. Dasa aksara ringkesaken menadia kepanca aksara. Panca aksara ringkesaken menadia ketri aksara. Prabu Airlangga bobat putu dusta, koi rani. Cak magejaran karang kepatihan asané, Li. Ini dulu, Gusti. Andel-andelan jagat Kediri Raja né Bang Dawang né. Wah, ini dia. Ini dia, ini dia, kamu jaga. Ini dia. Saya kamu itu. Wah, dia, dia. Dulu, dulu. Sumedep gelung agung Idané. Tawang beli. Makejang sarwa soca misi Garuda Mokor. Wastradané dadi sumedep beli. Makejang sarwa songkét. Gringsing. Di pagringsingan dong. Inggih, patut, patut, patut. Yo, yo, iya, ini sekarang. Aja pura-pura kalau pakai apa ya? Ih. Iya, ndelok kang dijak putih di kuning juga. Caranya ndak beli. Ginawe Sang Hyang Baru. Adi Sang Hyang Baru. Baru bener. Sang Hyang Baru. Inggih. Mawi bawa. Duh. Wih, bawa, bener bawa. Pan bawa, men bawa, dan bawa. Adi bilang lagu misi men bawa, pan bawa. Tapi men bawa, bawa mati. Oke, dah. Inggih, bawa, bawa. Iya, iya. Iya. Buat kuli lampai, kuli lampai, Bang. Iya, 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 iya. Sapangrauh titiang tangkil ring ajeng palih Gusti, titiang matur uningayang. Duaning puniki panegara palih Gusti, abdi sakti kabiaparan Gusti, sampun kening ring kedadak gubuk Jakarta Gusti. Oh, oh, iwak itu panas. Yén wus urip, ayo ati pulang di adepan. Aduh. surya sekabehné mangku. Néné paman, ya paman sumanang saya. Senoné nén gelah maurip buka jani. Sing ya lakaran prasida malu datang ngadepin gumi gedé. Sing lakar makirig nang ngejengkang, lakar ngarepin musuh. Ya maju. Patut pisan punika Gusti. Apa sirah depan itu akan? Menadi tapi bijak jagat tidak. Wah, ngawe aduh kan. Kenapa itu? Inggih. Wiréh dané né kapercayain ring Ida. Mangkin, Li. Nyaga jagat Kediri gumanti aman. Dadi tangan kanan Ida Dwagung, pinaka tabeng ijang Kediri Raja. Patut pisan. Lawas nénéng suwandi tiang jauh nénéng. Yén kénten pakayun Palungguh Gusti, durus pamargi ka jagat Dirah, titiang wantah wiréh. Jalan ngiring magegebug gebug ka jagat Dirah, Beli. Oh, iya. Iya, iya, iya. Oh, iya. Urusan-urusan Gusti mangda, bagian titiang sané mangkin ngiring suami. Ibu. Iya. Umah ya ni walu datang. Nih, kan di Japang ni jadi. Udah seperti. Ini dia, dia gelir-gelir. Bus keliwat nyai ngaba dosa walu ngateng bilang. Nyai kok mati-mati wong tanpa dosa. Nyai keliwat dosa. Dijani menahan nyai ngaba jiwa permanannya. Iya, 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 Né jani, dané das karo maguna lakar ngarepin upadanné. Durusang, durusang. Aduh. Aduh.